pengen Allah maambiak ambo kalua, Pak, balagolah ibu apak sifat jamal dan sifat jalal. Sarato mangatokan kalimah kun, adolah angkau. A namonyo, Mak, badompak sifat jamal dan sifat jalal, atau balagolah kudrat Allah dan iradat Allah, mangko tabiklah sabuah cahaya, itu yang dinamakan Nur Allah sama dengan Nur Muhammad. Akolah makhluk yang pertama Allah ciptakan, yaitunyo Nur Muhammad, asa sakalian alam. Setelah Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kato al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan manimbang wakatu lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ceramah agamo ambo mulai, labiah dahulu ibu-ibu, bapak-bapak dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo mohon maaf kabake kito nan basamo. Sakironyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang bakeh ka turun, kato kareh kok mangisia, kato lunak kok manyingguang, labiah dahulu digantuangkan pauak ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Bari ibu-ibu, bapak lagi maaf barang. Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insya Allah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Pado malam kini, ibu-ibu, bapak-bapak, pangajian yang akan ambo sampaikan, karano kito kini masih barado di bulan Zulhijjah. Iyo, Bu? Iyo, bulan Zulhijjah kini kan? Karano di bulan Zulhijjah ko, ibu-ibu, bapak-bapak, ibadah sangat luar biasa di bulan ko. Yaitunyo suatu ibadah yang tidak ada di bulan yang lain. Dalam satahun 12 bulan, ibu-ibu, bapak-bapak, ibadah yang ado di bulan Zulhijjah ko tidak akan ada di bulan-bulan yang lain. Ibadah ni ndak ado, ibu-ibu, bapak-bapak, di bulan yang lain, yaitunyo ibadah udhiyah atau sama dengan korban. Iyo, Bu? Lah bakorban awak patang ko? Sabagian alah, sabagian alun, yo ndak? Jadi, kini kito maulang-ulang kajinyo, Mak. Mudah-mudahan, kok alun bakorban awak tahun kini, tahun depan kito bakorban. Sebab batasan korban ko ndak ado. Kadang-kadang kan dulu sabagian awak di kampuang-kampuang. Ba mangko nak sato korban lai piak. Korban ambo lah cukuik. Ambo lah tujuah kali bakorban. Jadi, ndak ado cukuik-cukuiknyo bakorban ko. Ndak, tidak ada batasan. Selagi awak diagiah kemampuan harta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangko kito bakorban. Sebab kalau awak urang mampu, ama-ama jo apak-apak, ndak namuah bakorban. Kanai berang awak dek Nabi. A nan kecek Nabi dalam sabuah hadis, "Bismillahirrahmanirrahim. Man kana lahu sa'atun falam yudahi, falyamut in sya'a Yahudiyan wa in sya'a Nasraniyan." Baso awaknyo nan kato Rasulullah, siapa orang yang mempunyai keluasan harta, awak tamasuak urang kayo, pitih banyak, arato sambuang, hasil ladang awak balipek gando, toko di Padang Panjang balirik, ibu-ibu, apak-apak, satiok bank badeposito awak. Banyak harta awak, banyak usaho kito yang maju. Kemudian kito tidak mau berkorban. Nan kato Nabi Muhammad, "Falyamut in sya'a Yahudiyan wa in sya'a Nasraniyan." Mangko andak matilah orang tersebut, jika Allah mengkehendaki, mati dalam keadaan Yahudi. Jika Allah mengkehendaki, mati dalam keadaan Nasrani. Artinya adalah, kalau kita orang-orang kaya, orang-orang yang termasuk golongan orang-orang mampu, tidak mau melaksanakan korban, dikhawatirkan dek Nabi Muhammad, tangga iman awak ka mati bisuak. Di saat kito ka mati, aja sampai bilangan sudah, gantang panuah cupak balanjuang, arwah berpulang ka rahmatullah. Baganjua suruik ka pangkalan, pulang ka asa dahulunyo, suruik ka tanah nan sabingkah. Nan punyo datang manjapuik, nan mananam datang mancabuik. Di saat kito membuskan apa yang terakhir, dunia tingga, akhirat di jalang, mak tubuah tingga, nyawa malayang. Di saat nan bantuak itu tu, iman awak lapeh, iman kito tangga. Akolah yang dikhawatirkan dek Nabi Muhammad, kalau awak urang mampu tapi indak namuah bakorban. Iyo, Bu? Di pakaro mampu atau tidaknyo, rahasia buo di kito masing-masing, Bu. Iyo ndak? Kadang-kadang kan kito mangatokan ndak mampu bakapanjangan. Awak nak sato korban ndak mampu doh. Padahal ibu bapak, kalau niat awak ado, ndak ado kito ndak bakorban ko tiok tahun, minimal satu ekor kambing. Indak na jawi nan kito korbankan, ibu bapak, kambiang bisa. Kalau niat ado, satiok awak ko bisa bakorban tiok tahun. Apolagi kaum-kaum laki-laki, bapak-bapak, kadang-kadang lah 80 umua di Getun Alamak, lah 70 yang terlewati. Alun pernah awak malaksanakan korban lai. Baa mangko alun pernah? Barangkali niaik ndak ado, awak mangatokan ndak mampu bakapanjangan. Kalau ibu bapak di studi banding, ditimbang-timbang, diperbandingkan di awak, kito bapak-bapak ko, kadang-kadang untuak mambali rokok, ibu bapak talok di awak. Iyo ndak? Apolagi rokok Sampoerna, Surya, sabungkuih sahari. Kalau ambo, Bu, rokok ambo Marlboro. Duo bungkuih rato-rato abih di ambo 24 jam, kadang talakik tigo. Bara balinyo, Bu? 34 ribu. Sabungkuih. Kalau duo, 68 ribu, Bu. Kalau tigo, saratuih bara tu? 102 ribu. Sahari untuak dipanggang, anguih tabaka. Kali sabulan. Bara tu, Bu? Ha? 3 juta 60, ah? Ah, sabulan untuak anguih tapanggang, yo kan, Bang? Kali satahun. Tantu satahun awak mulai abih bulan Zulhijjah ko, ah. Awak untuak tahun depan baniaik awak untuak bakorban mah. Ka, 3 juta sabulan, Bu, kali 12. 36 juta anguih tapanggang, ibu bapak. Di saat wakatu korban, ampek ari dalam satahun, awak mangatokan tidak mampu. Wajar ndak awak mangatokan tidak mampu seperti itu tu? Ndak wajar. Murka Allah ka awak, berang Nabi ka awak ukurannyo. Iyo ndak? Jadi, ibu bapak-bapak, perbandingannyo, ah, kito larian ka situ. Tapi ndak apak-apak berisiko lah di kampuang ambo nyo. Ah, rokok, ya, Sampoerna, abih dibungkuih sahari lah 60 lah. Kali sabulan, 1 juta 800 sabulan. Jadi, ibu bapak-bapak, kalau niat kito ado, insya Allah awak bisa bakorban. Kadang-kadang, ibu bapak-bapak, dicaliak dalam YouTube atau umpamonyo di berita, banyak tu urang-urang tukang kumpil plastik. Nyo kumpul-kumpil ibu bapak barang-barang buruak tu di jalan, pinggir-pinggir jalan, bisa nyo bakorban ibu bapak untuak satu ekor kambing bisuak di bulan Zulhijjah. Kenapa mereka mampu? Karano niaiknyo ado. Walaupun banyak bana pitih awak, niat ndak ado, mak, tidak akan pernah kito malaksanakan korban. Jadi, korban ko kalau hukum sacaro fikih hanyo sunat muakkad, artinyo sunat yang sangat ditekankan. Sangenek lai mamak jo apak-apak wajib hukumnyo, tapi dek Nabi Muhammad hukumnyo wajib. Nabi mangatokan dalam sebuah hadisnya, "Korban itu bagi saya wajib, bagi anda semuanya umat-umatku adalah sunat." Jadi, kalau untuk Nabi, ibu bapak wajib bakorban. Ah, kalau nan kito sunnatnyo, sunat muakkad yang sangat ditekankan. Walaupun sunat muakkad, adolah ancaman dek Nabi Muhammad ketika kito anggan untuk malaksanakannyo. Tapi awak mampu, ah. Ah, beko dek lah tadanga untuang gadang bakurban ko bautang lo awak, ndak lamo lah. Ah, di malam tadi mandangan caramah bakurban ko garang bana pahalonyo. Ah, den pinjam lah pitih ka tetangga ka 3 juta. Ah, ndak lamo lah mamak jo bapak banyak. Nan bakurban ko iyo ati kito mampu. Mampu ko apo maksudnyo? Di hari nan ampek nan tiga atau yang sudah terlewat di awak, wah, memang balabiah-labiah harato awak daripado kebutuhan rumah tanggo kito. Iyo, Bu. Ado lo Nabi mangatokan, Pak, dalam sebuah hadis, "Man kana lahu sa'atun falam yudahi." Siapa orang yang mempunyai keluasan harta, Kemudian tidak mau berkorban, fala yuqribanna musallana. Jangan dekati tempat ibadah kami, nan kecek Nabi. Diberang lo Nabi ka awak, awak urang kayo, pitih awak banyak, arato sambuah pitih balimpik di bawah kasua. Ah, ndak namuah awak bakorban doh. Katiko awak datang ka tempat ibadah, dilarang dek Rasulullah. Akolah ibu bapak-bapak tentang korban ko, ancaman bagi kito yang tak mau melaksanakannya. Suatu ibadah yang ado ancaman, pertanda ibadah tu gadang pahalonyo, Bu. Contoh, solat berjamaah. Solat berjamaah tu kan ado ancaman tu bagi orang-orang yang enggan untuk melaksanakannya. Umpamonyo, di suatu jorong ko ndak ado sorang alah jo yang melaksanakan solat berjamaah. Bara lawinyo jorong ko, taruhlah penduduknyo satu jorong ko agak 1000 orang atau agak 500 orang. Satu jorong indak ado yang melaksanakan solat berjamaah. Baik di musala, walau di musajik, walau di rumah sendiri, ibu bapak-bapak, tidak ada yang mendirikan solat berjamaah. Mangko dalam sebuah kitab pernah bacaliak, ibu bapak-bapak, mangko datang Nabi ka lokasi ko, mak diambiak geren, ditembak mati wak sado alah. Tapi kalau ado yo yang sumbayang di surau, dah rumah, pilih ado barangkali nak. Ah, mungkin di surau dak ado nyo di rumah, ado jo urang nyo nan solat baimam jo istrinyo, jo anak-anaknyo. Seandai tidak ada lima waktu ibu bapak buluih kalimonyo dalam satu jorong, wah, tidak ada yang mendirikan. Mangko datang Nabi kamari, mak ditembak mati kito kasadonyo. Berarti apo? Ado ancaman bagi kito yang enggan melaksanakan solat berjamaah. Pertanda solat berjamaah tu gadang nilainyo. Ah, kagadangnyo, mak, solat berjamaah ko sangaik gadang pahalonyo. Pernah bacaliak dalam kitab, Nabi Muhammad yang mangatokan, "Man sholla salawatal khamsa ma'al jama'ati." Siapa orang yang mendirikan solat yang lima waktu ini berjamaah, kalimo wakatunyo kito solat berjamaah. Zohor, asar, magrib, isya, dan subuh. Kalimo waktu ko kito yo solat berjamaah. Nan kato Nabi, "Falahu khamsatu asya." Maka Allah akan memberikan keuntungan kepada orang tersebut, yaitunyo limo parakaro nan ka dapek dek alagonyo. A nan limo tu, nan partamo nan kecek Nabi, orang yang mendirikan solat berjamaah kelima waktunya, yarfa'ullahu anhu azabal qabri. Allah angkat, yaitunyo azab kubua di badan dirinyo. Nyampang ko mati awak, diantaan ka rumpuik nan layua, ka tanah nan lambang, tapi istirahat kito yang terakhir. Di baliak papan nan salai liang lahat garan namonyo. Apabilo awak solat berjamaah kalimo wakatunyo, tibo di sinan nanti, ibu bapak-bapak, indak ado azab kubua dapek dek awak doh. Manunggu kiamaik tibo, antah 200 tahun, antah ribuan tahun. Dalam penantian yang begitu lama, indak ado saham amal ibadah nan kito karajoan di dunia. Tantu ibu bapak alamaik aia mato jatuah badarai, sasa nan indak paguno lai. Pado bisuak awak manyasa elok kini bakiro-kiro. Selagi waktu ado, kito buek amal ibadat sabanyak-banyaknyo. Sabab nan dunia ko, ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Dunia kampuang tampek baramal, akhirat kampuang tampek babalasan. Pujangga Arab pernah berkata, "Man lam yazra' lam yahsud." Siapa orang yang tidak bercocok tanam, inyo tidak akan pernah pulang padi doh. Ndak pernah kito maantaan bijo ka bumi Allah, jan ka diarok kito ka pulang panen, ibu bapak. Mangkonyo dunia ko kampuang tampek baramal, akhirat kampuang tampek babalasan. Nan ma nan akhirat tu, Mak? Apabilo kito lah masuak ka dalam kubua, Mak, kubua ko lah gerbangnyo akhirat. Apabilo kito lah mati, mato lah dipiciangan, Mak, tangan dilipek ka ateh dado, diantaan awak ka kubua. Nan alam kubur atau alam barzah, iko namonyo pintu akhirat atau gerbang akhirat namonyo. Ah, di sinan tu, ibu bapak, lah mulai kito manarimo apo nan kito buek di dunia. Nyampang kok buruak banyak nan kito karajoan, Mak, buruak pulo kito tarimo di sinan. Nyampang kok banyak mambuek nan elok, Mak, elok pulo balasannyo di alam kubua nanti. Ah, mangkonyo, ibu-ibu, bapak-bapak, Kito usahokan solat ko berjamaah kalimo wakatunyo, apolagi kito lah tuo-tuo. Umua lah manakok 70, 80 mah, ibaraik matoari manunggu ka tabanam. Nyampang kok lah tabanam matoari mah, cicik rimbo basautan, ayam baransua pulang kandang. Nyampang kok mamaleh abang di surau mah, tando magarib lah nan masuak. Seandainyo ibu apak mati awak kini, ndak ado baka ka diangkuik ka akhirat. Tantu manangih awak bisuak ibu-ibu apak-apak, manyasa gadang awak dinyo. Akolah salah satunyo keuntungan solat berjamaah, Allah angkat azab kubua nanti mak nyampang kok kito mati. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Iyo, ka mati mama ka? Amai-amai ka nan tuo ko mati lah ka? Iyo lah nak? Nan mudo ko mati lah ka? Mati. Ambo nan ka mati, ye, nye. Tapi nan ambo sumbarang je ni, Mama. Amak-amak mati dulu, bialah ambo kudian. Ataupun ambo kudian, bialah amak-amak dulu. Ko mati. Ya? Iyo mati, Mak? Yo. Ah, lah ado baka ka pulang. Sebab kito ka dunia ko baibaraik pai badagang, Mak. Mancari balanjo untuak pagi jo patang. Nyampang ko tak ado ibu apak, a nan ka kalanjo awak di akhirat bisuak. Di akhirat tu ibu apak ndak ado batinyo doh. Lamonyo ndak ado bamaso jo katiko, panjangnyo ndak ado perbatasan. Yang memegang peranan di akhirat bukanlah harta yang melimpah, bukanlah pangkat yang tinggi, bukanlah ibu apak wajah yang cantik, bukanlah rupa yang tampan. Tapi apa yang memegang peranan adalah amal ibadat nan kito karajoan di dunia. Wah, banyak nan pitih awak ibu apak ko kurang maibadat, ndak ado arati kito di sisi Allah doh. Cantik jelita bana wajah awak, ndak ado maibadat awak doh. Nol ponten kito di sisi Allah. Jadi Allah ndak pernah mamandang kepada wajah. Allah tak pernah mamandang pangkat. Allah tak pernah mamandang kedudukan awak. A nan dipandang Allah nyo hati kito dan amalan kito, ibu-ibu, bapak-bapak. Iyo. Bali kito ka Bangka. Keuntungan nan partamo, ni limo nah. Nan kaduo apo lai? Orang yang solat berjamaah kelima waktunya. Yo kalimonyo, Wan. Ah, ndak cukuik-cukuik lah. Ado lo kito kadang-kadang luhua awak solat berjamaah, san nak sato lai lah. Magrib lai lo awak berjamaah. Isya lai lo, subuah nak lai awak lah takalo gadang di rumah awak. Ataupun ibu apak nan limo, nan tigo waktu ko lai ko. Magrib, isya, subuah lai. Nan zohor jo asar ndak talakik lai. Baa mangko ndak talakik, awak lai heboh di dunia. Sadang marimbih-rimbih pamatang, sadang maambiak-ambiak buah lado, sadang mamangkua sawah, mak manabeh ladang awak. Ah, sainggonyo azan berkumandang, ah, ndak tatingga di kito karajo doh. Ah, ko namonyo duo wakatu ndak taisi dek awak tu. Tapi alhamdulillah, lai juo tu mah pado indak. Ah, nan sarancaknyo, Pak. Kalimo wakatunyo kito dirikan solat berjamaah. Alah, bo nan partamo, ilangnyo azab kubua. Nan kaduo, bo, la yusibahu fakrun fid dunya. Apa suaranyo? Indak akan sampai kepada orang tersebut, yaitunyo fakrun, artinyo bansaik iduik di dunia lah. Indak akan basuo bansaik iduik dek awak doh. Pitih banyak, arato sambuah, mak, kayo pangidupan awak. Akolah keuntungan solat berjamaah. Pengen awak kayo, pengen tabukak pintu razaki awak, mangko solatlah kito limo wakatu ko bajamaah. Kok kadang-kadang awak mangecek deh, tinggi na razaki deh na. Sagalo nan dikako tak ado nan jadi, dicubo berbisnis, pokok tamakan. Dicubo batabek ikan, dipupuah dek barang-barang. Dicubo batanak ayam, akuak bamusin. Alah, sagalo dikakok ndak ado nan manjadi doh. Ah, kadang-kadang ibu apak koreksi diri awak, bacamin awak mamak jo apak-apak. Awak katokan razaki kito nan tinggi, padahal ibu apak untuak sukses dunia ko, ah, pengen sukses dunia jo akhirat ibu-ibu apak-apak, salah satunyo, apo yang harus kito jalani, Bu? Bu, pengen sukses dunia akhirat? Yang partamo SD. SD ko bara tahun, Bu? 6 tahun. Ko nan partamo ko. Jadi, 6 tahun masonyo ibu apak untuk mancari sukses dunia, sukses akhirat. Jadi kalau sakolah awak SD 6 tahun lamonyo. Nan kini ndak usah 6 tahun, Bu. Bueklah agak 1 jam atau agak 30 minik, ataupun saparampek jam, bisa awak sukses dunia dan sukses akhirat, atau mak solat duha. Di SD tu solat duha. Solat duha. Kalau lah sumbayang duha awak, mak, sakiro matoari naiak sapangalahan namonyo. Ukuran jamnyo 7.30 lah mulai kito malaksanakan solat duha. Aduh, mak, solat dua rakaat untuak minta razaki kapado Allah. Lah salam ka kida, ka suok, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Kok ka bazikir awak rancak bana, dibaco subhanallah, subhanallah, subhanallah 33 kali. Alhamdulillah, alhamdulillah 33 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar 33 kali. Kemudian kok zikir tahlil awak, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Taruhlah agak sapalik buah saba, mak, 100 kali awak berzikir. Lah sudah awak zikir, mak, dikaduan nasib awak ka Allah lai. Awak mintak razaki ka Allah. Anu doanyo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma, apo doa surat duha? Tarzaki mana? "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu." Ya Allah, jikok ado razaki ambo di ateh langik, tu nan lah turunan ka bawah. "Wa in kana fil ardi fa akhrijhu." Jikok ado razaki ambo dalam bumi ko, yo tu nan lah kalualah. "Wa in kana qalilan fa katsirhu." Seandainyo sangaik enek razaki ambo, ya Allah, banyaklah, ya Allah. "Wa in kana mu'assiran fa yassirhu." Seandainyo razaki ambo sulik, ya Allah, mangko mudahkanlah. "Wa in kana haraman fatahhirhu." Seandainyo razaki ambo ko haram, tu nan lah halalkanlah. Aduh, wak mintak razaki, mak, nan di langik turunkan, nan di bumi kaluaan, nan sangenek pabanyakan, nan jauah padakokan, jikok nyampang ado nan haram, maklumlah dunia ko, mak. Dek mampaturuian ati gadang, alah jo haram ka dilantuang sajo, mak, sawah jo bamatang lah samo data. Aduh, asa apo dikanyang, mak, urang kini alah jo haram ndak diparituangan doh. Mangkonyo awak mohon juo ka Allah, agar razaki awak nyampang ko ado nan haram, awak mintak ka Allah, fatahhirhu, mangko sucikanlah, ya Allah. Atini kama ataita min ibadika sholihin. Ya Allah, datanglah razaki ka ambo, ya Allah, sebagaimana Engkau mendatangkan rezeki kepada orang-orang soleh. Orang-orang soleh, orang-orang soleha, Engkau bukakan razakinyo, para-para ulama, para-para aulia Allah, para kekasih Engkau, ya Allah, Engkau bukakan razakinyo. Bukalah razaki ambo seperti itu tu, ya Allah. Baco doa tu. Ya, Mak? Atini kama ataita min ibadika sholihin. Kama ataita min Nabi Yakub alaihissalam, kama ataita min Nabi Yusuf alaihissalam, kama ataita min Nabi Daud alaihissalam, kama ataita min Nabi Sulaiman alaihissalam. Apo soalnyo? Datangkanlah rezeki kepada ambo, ya Allah. Sebagaimana Engkau mendatangkan rezeki kepada Nabi Ayub, sebagaimana Engkau mendatangkan rezeki kepada Nabi Daud, sebagaimana Engkau mendatangkan rezeki kepada Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman sabana tabukak pintu rezekinyo, Mak. Tu kekayaan Nabi Sulaiman ko. Indak ado tandiangannyo. Sajak dunia ko balantak, Mak, sampai dunia ko punah, dari matoari tabik sampai matoari tenggelam, utara sampai ke selatan, indak ado satu pun manusia yang bisa akan mangalahan kekayaan Nabi Sulaiman tu. Bayangkan, Mak. Sadunia pakak tu lah. Alun ado manusia yang dibuek Allah lai, Mak, yang ka mampu mangalahkan kekayaan Nabi Sulaiman. Bara kayonyo, Mak. Permedanan istananyo sajo, Bu, rimbo caliak dalam kitab Jamal. Nabi Sulaiman ko saking kayonyo, permedan istananyo, Mak, 4 parsah. 1 parsah tu ampek satangah kilo. Caliak dalam Kamus Muhammad Yunus. Ha, 1 parsah tu panjang ampek satangah kilo. Permedannyo bara? 4 parsah. Bara kilo lah, Mak? 4 kali 4, 16 kilo. Ditambah satangah-satangah ampek. Bara jadinyo? 18 kilo. Jadi, 18 kilo istana Nabi Sulaiman ko, Bu. Aduh. Di siko ka ma tu, Mak? 18 kilo di siko ka ma? Lah sampai ka Kubu Karambia? Lewat ka sinan. Siko Padang Panjang bara kilo? Bara kilo di siko ka kota Padang Panjang? Limo. Ah, sahinggo Padang Panjang mah 5 kilo lo tu ah. Nyo 18 kilo lah weh eh. Ka tibo Ketanam nah, kalau ka Ketanam. Ketanam nah sanda ambo dari Kota Madya tu sampai ka Ketanam 12 kilo kalau ambo ndak salahnyo. Ako 18. Berarti limo cincin mah. Jadi dari cincin kamari mah, Permedanan ko artinyo lokasi istana Raja Sulaiman. 18 kilo lawenyo mah ampek persegi tu. Ah, tu mah intan mutiara yang bertaburan. Kasiak istananyo mah. Awak kadang-kadang ko kayo na lah urang kini, Bu, paliang-paliang lamannyo dicornyo. Ko ndak ditanamnyo rumpuik Japang. Ko ndak diigiannyo lapek permadani. Ah, tu lah sakayo-kayo manusia tu mah. Sedangkan rumah wali kota jo, Mak, kadang-kadang coran jo nyo. Ah, kini ko, Mak, 18 parsa permedanan Raja Sulaiman, intan mutiara yang baserak tu ko kasiak. Kadang kayo boleh. Ndak ado surang alah jo nan maliang lah, Mak. Intan baserak 18 kilo, Mak, ndak ado surang talok cilok lah. Ah, tu lo lah kahebatnyo Nabi Sulaiman ko, ah. Abalah tabukaknyo pintu razaki baliau tu, ah. Duduaknyo, Mak, di ateh kursi ameh tu. Kalau urang rumahnyo, Mak, 1000 banyaknyo. Bayanglah tu. Ayahnyo Nabi Daud, bara istrinyo, Mak? 99. Ah, tibo di anak tutua 1000. 1000 umah, Pak. Itu pun talapan kateh men sado nak, do nak cirah apo tu, Bu? Talimo lah laku, ampek ni sabuik lai. Ha. Ado lah ratu, eh, Mak, duo ratu tu. Ratu Balkis ciek, Ratu Siti Jarida ciek. Jadi, nan Ratu Balkis ko raja negeri Sabak ko, Bu. Padusi yang jadi rajo. Rakyatnyo ibu apak makmur, siap mati untuak rajanyo. Siapnyo baparang untuak Ratu Balkis ko. Ah, nan ciek lai istri baliau, Ratu Mak Siti Jarida namonyo. Di ma istananyo Siti Jarida ko? Di tangah lautan. Baru ka padeknyo Siti Jarida ko, Pak. Kalau Ratu Balkis, ah, tu mah di Sabaknyo jadi raja. Kalau nan Siti Jarida ko, Bu, di tangah lautan nyo buek istana, ibu bapak. Di laut yang paling dalam lo lai. Ah, bara kayo tu. Awak minta ka Allah, Mak, SD tadi. Di sukses dunia, Mak, SD. 6 tahun kalau di sekolah awak. Kini ndak usah 6 tahun, 6 tahun. Baranyo. Enggak satangah jam jadi. Sumbayang duha awak satangah jam tu lamo, Mak. Duo rakaat, atau anam rakaat, atau 12 rakaat, terserahlah. Ah, sakurang-kurangnyo duo rakaat awak melakukan solat duha. Ah, tu, awak minta razaki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, Mak, ko rutin awak sumbayang duha, awak tabukak pintu razaki awak dinyo. Aman iduik awak dinyo. Ah, ko kadang-kadang kan awak itu nan maleh. Jan lai sumbayang duha, Mak. Sumbayang limo wakatu jo perai. Yo lah duya, Mak. Yo lah. Kadang-kadang awak patimbang untuak baibadaik ko, Bu. Ndak sabandiang awak baibadaik ko doh dengan mauruih dunia. Iyo, Bu. Mai. Lai bara jam wakatu untuak manghadapkan diri kapado Allah? Lai cukuik tangah jam. Ciek wakatu sumbayang 5 minik. 5 minik lah hebat mah. Lo tanang cukuik Fatihah mah. Allahu Akbar. Lah baco ini bajatuah itu mah. Fatihahnyo lah tanang tu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alah batanang mah. 5 minik, Bu, ciek sumbayang. Tambah beko awak bazikir senek. Jadi, bah, sesudah salam ke kanan dan ke kiri, jan awak lansuang tagak pulang ka rumah awak. Bersusah-susah awak berminta ka Allah lu. Aduh, Sabalun awak mamintak, Mak, awak sanjuang Allah tu labiah dulu. Awak puji inyo dulu, baru awak mintak apo kandak ati awak. Kok kadang-kadang indak tu nan lah, alun dipuji awak mamintak lo ka inyo. Puji Allah tu dulu. Samo ka mintak pitih ka urang, awak anjuang urang tu. Apak ko tu dermawan. Pak yo salut tadi. Basarakah. Ha, iko mintak pitih nyo lai. Iko Allah ka dulu, Mak. Allah ko suko dianjuang. Allah suko dipuji. Subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Terakhir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah bara puji-puji awak ka Allah. Ah, baru kito tampuang tangan ka inyo lai. Ya Allah, panjanglah umua ambo, mudahan rasaki ambo, amankan rumah tanggo ambo, ya Allah. Tenteramkan jiwa ambo, tenangkan hati ambo, ya Allah. Bukakan pintu usaho awak. Salah satu sarana, ibu bapak, untuk sukses dunia dan akhirat adalah SD, artinya solat duha. Ibu, ibu sangat, Jon. Kalau dicaliak lah, para buya-buya awak, Bu, para wali. Buya-buya awak yang apo tu, ah, duha ko ndak pernah tinggal. Contoh, di Bukik Pandan, buya awak tu Angku Saleh Pengka. Sumbayang duha ko ndak pernah nyo tinggal. Buya Amiruddin, ibu bapak-bapak, sumbayang duha tu yo ndak pernah nyo tinggal. Di para-para wali, para-para aulia Allah, sumbayang duha ko jadi kebiasaan dinyo. Ado awak tu nan maleh nak? Ibu, iyo maleh awak ngajonyo. Iyo nyo lah. Iyo ko, lah habis carito. Bisuak ko ndak maleh awak lai. Kenapa awak pengen sukses dunia? Ah, rezeki tu kito minta ka Allah. Bayangkan doa ko sia dikabulkan Allah lah. Bu, doa awak nan tadi, "Wa in kana rizqina fis sama'i fa anzilhu." Sia alai Allah kabulkan doa dari awak. Nan di langik turun, nan di bumi kalua, nan jauah dakekan, nan sarik mudahkan, nan haram halalkan. Seandainyo Allah kabulkan, Bu, iyo ndak taetong rezeki awak tu. Iyo, Bu. Mungkin ndak talok gai padi di mancik gai tu. Anjau, manciknyo, anteh ngan makan makanan kecil mancik. Takah tuanyo mandoa ka tu nalah, anteh ngan makan padi dah, nya. Ha, mancik ko nyo main lari. Kabuik lari. Manyalang ka sawah, mah, maco doa tu. Mancik tadangai tu. Mancik tu talingo angin tu, mah. Samo ciliang je tu. Jiwa lah takabuik nyo. Urang nan takabuik ka ciliang, mah. Dak lamo ari tibo ciliang lekang tu. Mancik pun taga tu. Tibo lah awak manyumpahkan mancik tu. Amuah padi, amuah abih sawah awak sapiriang gadang ni tu. Apo? Talingonyo talingo angin, Bu. Harimau ciek. Kalau nan takabuik, nan harimau tu, oh, suaro nan tedunyo, nan naga basilenyo. Tibo lah beko. Di narami mah cubo nyo, yo nak riang. Awak yo deh. Ciliang lah kadang-kadang baburu, bala banyak kanai pak. Nan takabua-takabua ka babi. Antah di ma-ma mak tibo babi tu lah, kalang kabuik lagi. Mancuru ka dia, manjadi ka dia kayunyo. Ngolokah kawan. Jadi, bapak-bapak. Jadi, bang, nan binatang-binatang tu, bapak awak ndak buliah takabua ka inyo tu. Hanyo awak badoa manjalang pai ka sawah. Aduh, awak tu mode tadi tu, ah. Tadanga lu nyo di ibu tu manjalang ka sawah, nyo mandoa tu. Ah, nan padi nan lainnyo dari kukuah. Pindah lah, wah. Wah, tu urang sumbayang, Pak, dia tu, ha. Upaya tu, ndak pernah sumbayang lai. Ada tutuannya ni. Jadi, ibu bapak ko lah kiro-kiro. Jadi, nan ibadah ko adalah penyelamat awak dunia akhirat. Dunia awak selamat, akhirat jan dibaco lai, Bu. Yang pado pokok, ikhlas. Al-ikhlasu ra'sul ibadah. Baramulo nan ikhlas ko kapalonyo amal ibadaik. Aia kuniang bukan dek kunik, lamak bukan karano santan, bukan kuek sapik karano jari. Hanyo lillah awak karano Allah. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Angkau tujuanku, ya Allah, dan keridhaan Angkau yang aku cari. Kalau lah takah tu mah, atolah man awak mah. Sagalo amal ibadah awak, sekecil apapun, masuak pamuko di ibu bapak akan manolong kito nanti tu. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Lah, kito baliak ka kaji baliak. Tentang korban. Lah, masalahnyo korban dari ibu, ya. Kito baliak ka pokok pangajian, yaitunyo nan korban ko, ado ancaman ka kito-kito enggan, pertanda ibu bapak pahalonyo gadang. Nah, a kagadangannyo bakorban ko, Bu, pahalonyo. Ambo caliak dalam kitab pendapat salah seorang sahabat Nabi yang bernama Ali karamallahu wajhah. Jadi, Ali punyo pandapek, Bu, tentang bakorban ko, ah. A pandapek beliau? Siapa orang yang turun dari rumahnya, tujuannya adalah untuk mancari jawi yang untuk ka dikorbankan. Satu langkah perjalanan dari rumah, Bu, sampai ka lokasi taranak atau korban ka dibali. Contohnyo, ka pasa taranak. Ha, satu langkah perjalanan, ibu bapak, dari rumah awak manuju pasa taranak, 10 doso awak yang dibakar, 10 pahalo yang ditambahkan, 10 derajat yang diangkatkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bu, Bu, di salangkah mak bajalan di rumah awak, pai ka pasa taranak, atau ka sawah jo ka ladang, di ma lah jawi nan ka dapek, turun dari rumah awak. Salangkah kaki malangkah, Bu, 10 doso yang diampuni, 10 pahalo yang ditambah, 10 derajat yang akan diangkat. Ah, samakin jauah parjalanan, Mak, samakin banyaknyo doso yang tapanggang, samakin banyaknyo pahalo yang ditambah, dan samakin tingginyo derajat kito di sisi Allah. Ah, kok dapek yo mambali taranak untuak korban tu, Bu, yo nan paliang jauah adanyo. Kanapa? Dihitung mulai dari langkah pai mambali. Eh, batanyolah ni ande jo mamak, baco bia. Kami ndak pernah mambali doh. Basarah jo ka pak pangurusnyo. Ah, a nan diituang, tantu langkahnyo pak pangurus. Dek mamak baa ka pai ndak? Basato satitiak di masajik di surau. Ah, ndak mungkin lo pai mambali jawi doh. Ah, pangurus yang pai bajalan, pai mancari jawi. Aduh, langkah pangurus ko yang dihitung oleh Allah, Mak. Salangkah kakinyo, 10 doso yang diampuni, 10 pahalo yang ditambahkan, 10 derajat yang diangkek. Itu malangkah baru tu lah. Kalau babangang jawi, dalam tadi lima jawi ulu mah. Alah diituang, diituang alah, Mak, sabagai pahalo. Bayanglah korban ko gadang pahalonyo. Ah, tibo di pasa taranak lai, Bu. Basuo lah awak jo patoke, negosiasi namonyo, tawar-manawar, ago-mago baso kampuangnyo. Eh, patoke, yo. Di ambo dari Singalang, ah. Mancari jawi di Kuwait. Atau korban, ah. Nan kato patoke ndak baa doh. Bara siko kini patoke, nan kato urang tukang bali. Onde, Pak, tu, maha. Pado taun dulu naiak satuih. Ha, baa tu. Tawar-manawar antaro si pambali dengan si panjual, pangurus masjid jo toke taranak. Apo pun kato-kato yang kalua di lidahnyo mah, Allah jadikan kalimat tasbih. Jadi, walaupun maota-ota tawar-manawar, nan sabananyo mah Allah jadikan kalimat tasbih. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ai, Allah jadikan kalimat tasbih. Walaupun tawar-manawar, tapi mah Allah jadikan kalimat tasbih. Akolah negosiasi antaro pangurus jo toke taranak. Putuih rago, Mak. Ruponyo jawi 19 juta 300 sikua. Tuih. Dia DP sinek, di hari H diselesaikan. Patoke, ko jawi ambo batinggaan sikonyo. Ambo nanti jo bisuak di hari H-nyo. Wakatu hari H, hari nahar atau tasyrik yang tigo, mulailah jawi ko, Mak, ditungkai di panitia korban. Dikabek kaki. Ado nan tabang ambuih lagi. Taun kini ko, Mak, banyak jawi nan lia, Mak. Patang ko dibawa, Mak, di Kayu Tanam. Sampai lari ka Labuah lai. Alangkah buik pangurus lai. Akhianyo mah, babantai di ateh oto tu lai, lah dapek, naiak ka ateh oto. Ha, bakunci jo oto tu nyo, baraban di ateh oto mah, di sinan disudahi. Ha, banyak nan marah-marah, karekang-karekang tu. Ha, jadi katiko panitia manungkai jawi kurban ko mah, di Sintan tak tampin paruik kurban ko ka tembok, ka kasiak, ka tanah, di ma nyo rabah lah. Sakuliliang jawi rabah ko mak manuruik Ali karamallahu wajhah, sampai ka bumi paliang di bawah sakali. Jadi, nan bumi Allah ko mak tabanyo ko satu lapis 70.000 tahun parjalanan. Ambo caliak dalam kitab Daqaiqul Akhbar, bara tabanyo bumi Allah ko, Bu, satu lapis, yaitunyo 70.000 tahun parjalanan. Kali tujuah. Ditambah bumi Allah ko, Bu. Ah, sampai di bawah mak zulumat namonyo atau sijil. Di nan paliang tarakhir bumi Allah ko di bawah mak, yaitunyo zulumat namonyo atau sijil. Apo yang dikatokan zulumat? Tampek yang paling gelap gulita, yang paling buruak nisbah bantuak, yang paling busuak nisbah baun. Ah, tampek ibilih bamain-main. Jadi, nan iblis ko ibu apak bamainnyo di zulumat. Di sinan nyo ibu apak bamanuang-manuang. Ah, kamudian nyo kalua ka parmukaan bumi untuak ka manggoda manusia nan banyak. Ah, sampai ka sinan ibu-ibu apak-apak, ah, keceknyo nan sakuliliang jawi rabah ko, ah, inyo mandoa kabake Allah. Ah, doanyo, "Ya Allah, ya Rahman, ampuni dah doso urang nan bakorban ko, ya Allah." Lagi ari kiamat ndak barantinyo mandoakan ka Allah, agar diampuni dosa-dosa orang yang melaksanakan korban. Lah rabah jawi, Pak. Diambiak pisau lai. Kecek Nabi, oh, sarek manabiah tu, mak, yang partamo, tajamkan pisau. Jadi, iyo sampono tajam pisaunyo. Basi yang sangat barek dan tajam matonyo. Tigo kali oso putuih. Tundo ka muko, elo ka balakang, mak, tundo ka muko sudah sakali. Takatu ka tajam ne. Kadang-kadang ado urang manabiah ko, buliah oso lo macam itu, ah, mangaliwik tu. Kadang mamacik jangiknyo, ndak lo tagang doh, mak. Hanyo saharusnyo, wah, sampono tagang paciknyo, jangik jawi, wah. Ah, baru ujuang pisau cinama. Ditundo, ah, jatuah pisau, mak. Elo ka balakang, tundo jalai. Tigo kali oso, mak, salasai sudah. Ah, tu ka tajam pisau ne, eh. Ah, cuma kadang-kadang pisau ko, pisau maja, ah, babawo jo untuak manabiah. Iyo, Bu? Iyo, Pak? Ah, sarek manabiah ko, mak, ko dapek bauduak labiah dahulu. Pakai tutupi aurat. Ado lo sabagian kadang-kadang tampek nan lain kan. Nyo manabiah pakai sarawa pontong. Balakeh kupiah cipiau. Bauduak indak lo. Dikeceknyo korban ko ibadah sapele je, dianggap remeh jo. Padohal nan korban ko ibadahnyo sangat luar biasa. Ah, mulai manabiah, mak, lah mulai kito bakameh-kameh. Ah, diadoan mato pisau ka langik, Bu. Aduh, lainyo mato pisau ko diadoan ka langik, nan batinyo kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Ah, nan manabiahnyo ko ado duo lo diri awak manabiah jo. Sia nan manabiah ko, mamak jo apak-apak? Putuih maripat kapado Allah. Iyo Muhammad tu yang ka manabiah dahnyo. Ah, tu ah. Ah, yang cerita Muhammad namonyo, nyawa namonyo. Dalam etika dan maripat awak, ayah tu nan manabiah jawi korban ko ah. Ah, jadi, ibu apak-apak, ado lo doanyo. Doa korban, manabiah korban ko ah. Cuman, dicaliak lo dalam kitab tu. Urang nan manabiah korban ko ah, kalau ndak pernah nyo maninggalkan solat, limo kali sahari samalam, ndak pernah nyo tinggaan doh. Ah, cukuik dengan bismillah jo sah nabiahnyo. Ah, tu lo kamudahnyo, Bu. Sumbayang ndak pernah tingga, wah. Kali wakatunyo sumbayang ndak pernah tingga. Ah, manabiah korbannyo cukuik bismillah. Bismillah, sah nabiahnyo. Ah, tapi kalau umpamonyo sumbayang cipuik-cipuik, ha, luhua sato asa indak, magrib lai isya indak lo sato, subuah takalo gadang, kini disuruah urang nyo manabiah korban, Pak. Ayo dapek doa ni, eh. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Baco salawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad tigo kali baturut-turuik. Takabir lai. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahil hamd, bismillah, Allahu Akbar, nawaitu an azbaha udhiyatu fulanin ibnu fulanin. Beko ado putiah maripatnyo lai. Sabab aja di angkau, sabab di aku. Tu baru ditundo je. Syok. Tigo kali so nenye, sudah. Oh, kadang itu mah putuih ba dia. Takoro-koro boleh lah. Itulah kasakitan jawi mah. Ado kadang-kadang lah mangeliak-ngeliak tu lah, baulang lah manabiah baliak. Jadi, ibu bapak manabiah ko ndak bisa main-main doh. Akolah, wakatu didabiah, Bu, awak yang bakurban ko diperintahkan Nabi, "Qumi udhiyataki washhadiha." Apo bahaso awaknyo? Berdirilah anda waktu penyembelihan kurban anda dan saksikanlah. Caliak. Kalau kurban mamak jo apak tu, yo dicaliak kurban waktu disembelih. Katiko mancaliak, Mak, wah pas lah didabiah tu dek buya tu, dek tuanku, manyumpik darah nan tangguang kuaik kaluanyo tu. Di sinan kito mamasang niat dalam ati awak. Niat yang dipasang. Ya Allah, ya Rahman, sakancang darah kurban ambo tu nan kalua di batang lihianyo, ya Allah, sakancang tu pulolah doso kalua dalam diri ambo. Bara kancangnyo darah kurban ko manyumpik kalua, mangalir bagitu capat. Sakancang tu pulo doso ko tabang ambuak di badan diri awak. Sabab doso kito lah terlalu banyak, Bu. Kau minta ka Allah, ya Allah, ya Rahman. Banyak bana doso ambo tu nan lah, pangicuah, paduto, lahu rabi, pabujiang jan disabuik lai. Sumbayang kadok nan lalai, puaso banyak nan umpang, urang kampuang balue. Ya Allah, ya Tuhan, sakancang darah korban kalua tu, tu nan lah, ha, sakancang tu doso ambo punah, lari dalam diri ambo, kaluanyo. Sudah tu, Pak, Bu, baru kito laksanakan solat dua rakaat. Yang lain. Usallinyo, usalli sunnatan rakataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Sangajo aku sumbayang sunat dua rakaat karano Allah. Allahu Akbar. Dibaco inni wajjahtu wajhiya rancak. Taruih Al-Fatihah, oke. Bismillahirrahmanirrahim, langsuang Fatihah. Ayatnyo rakaat pertama, "Inna a'tainakal kautsar." Rakaat kedua, "Qul huwallahu ahad." Lah salam ka suok, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Langsuang dibaco doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya zal jalali wal ikram. Wa salli ala kulli sahabati Rasulillahi ajmain. Allahumma inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tigo kali. Dah tu diapuih tangan ka muko awak ni. Pulanglah oleh mak. Ditunggu dagiang diantaan di panitia korban. Di tagado mak we. Hui, mai. Nan bakorban batang oleh takatuak we. Ha, tu. Ha, masa lalu, Buya, eh. Nyo mamak ku mudah mana manyampaian Buya. Aduh, Buya manyampaian tu. Ha, Buya tu salah deh. Paduan nyo lah ka surau. Katiko Buya manyampaian, nyo lalok kalua rumah. Ha, beko nyo manyalah Buya, salamo ko ndak ado ungku nyampaian ka awak tu. Bukan ungku yang ndak manyampaian, tapi awak nan indak datang ka masajik. Ungku tibo lalok kalua rumah. Yo dak? Ha, tu mamak tu. Jadi, bah, lah sudah solat tu, pulang lai, wah, nanti dagiang. Dagiang bagi amak-amak ambo, jo apak-apak ambo yang bakorban. Bara dagiang korban ko buliah awak makan, Bu? Umpamonyo, mak bakorban sikua jawi di surau, kan. Kecek ka ungku-ungku. Awak korban sikua jawi. Anu, rancak lah, nyo. Cuman, Ngku, bisuak di ari nahar atau tasyrik nan tigo, Nan jawi ambo ko sudah barabiah kuduang duo je ni. Sakuduang tingga siko, sakuduang basanang pulang. Paham tak? Sah indak? Sah. Sah jo korban awak tu, nyo ndak mambatalkan korban gitu lo. Korban awak tetap sah. Saparo awak makan daging korban awak ko, korban awak tetap sah. Dimakan sapatigo, sah juo baru. Dimakan saparampek, sah juo baru. Pakaro sahnyo sah, tidak membatalkan korban. Cuman afdolnyo, ah, ko lai. Yang lebih afdol, dagiang korban awak nan bakorban ko mamakannyo mak salukmah. Bara nan salukmah ko, Bu? Satu kali makan saja. Ado pandapat mangatokan sagadang ampo kaki awak masiang-masiang. Jadi ampo kaki awak. Ngenek ampo kaki dia, ngenek lah, ngenek, Pak. Oh, malam tujuah ampo kakinyo lai gadang lagi. Jadi ado afdolnyo dagiang korban awak ko makan salukmah, satu kali makan. Tu afdolnyo. Pakaro buliahnyo mah saparo buliah dimakan. Iyo, Bu? Iba rancaknyo ko. Pakaro buliah saparo buliah, saparampek buliah, sapatigo buliah. Anak afdolnyo saparampeknyo, urang kampuang baa caro eh. Kito ambiak jo jalan tangah. Baa jalan tangah ko, Bu? Bara diagiah pangurus lah iyo tu. Diagiah 2 kilo, di. Diagiah 3 kilo rancak nak. Atau diagiah saparampek, diagiah tu. Kadang-kadang ado lah mamak ka mupek. Tu senek nah. Ado nan bakorban galeme ni. Kado lah awak nak kato mupek, wah. Galeme jo diagiah panitia mupek. Bisuak kado korban ado. Ah, sayo awak korban galeme ni diagiahnyo. Lagi-lagi lunak yo tu. Ah, ko namonyo awak ndak ikhlas bakorban. Di bakorban ko, Bu, ibadah ati ko. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Ado lo, ado lo nan kadang-kadang ko. Nyo korban satitiak, Mak, saikua jawi, untuak dulu garobak ka masjid tu. Ado korban, den korban, den korban. Abih ko, Mak, lah banyak lo dagiang den kue pulang. Yo, pakaro buliahnyo mah saparo buliah. Cuman awak ko dapek baibadah ko, yang lebih afdol kito karajoan. Iyo, Bu? Iyo, Pak? Ah, satu potong daging, Pak, Bu, urang nan bakorban ko, ah, pahalonyo sama artinya memerdekakan seorang budak. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, sapotong dagiang tu, ah, pahalonyo samo wak mamerdekakan budak mah. Budak tu kini kan ado lai lah. Budak tu di zaman Rasulullah ni, Bu. Budak ko banyak urang padusi dibandiang urang laki-laki. Baa nan budak ko, Bu, di pasa babali tigo songgok. Jadi urang padusi ko sisuak, kini ko nyo kadang-kadang iduang urang padusi ko. Abang ngili, Bu, bangun dah. Kalau sabalun Nabi lahia, Mak, sabalun Nabi Muhammad datang, Mak, urang padusi ko bajua di Padang Panjang, Mak, tigo seribu. Bagonggok cukuik kai tu. Ha, di Pasa Padang Panjang tu bagonggok nan budak ko. Ado nan limo songgok, ado nan tigo songgok, tibo toke dari Pekanbaru. Ha. Ko bara songgok ko? 3.000. 3.000 songgok urang padusi. Ya Allah Tuhan. Anak kini urang padusi ko banyak lo nongeh. Kalau kana dinyo asa-muasanyo pado awal sisuak, ndak bisa nyongeh tu. Ah, pilo darajatnyo diangkat lai, Mak. Setelah Nabi Muhammad datang, Nabi lahir ka dunia ko, Mak, wanita ko diangkek darajatnyo satinggi-tingginyo. Ah, bahkan Al-Quran mangatokan, "An-nisa'u imadul bilad." Baramulo nan padusi ko tiangnyo negara. Hancur negara, Mak, dek gara-gara urang padusi. Majunyo dunia ko, Mak, dek gara-gara urang padusi. Ah, mangkonyo Nabi mangatokan, ah, urang padusi ko, Mak, pernah ditanyo dek sahabat ka Nabi, "Ya Rasulullah, ya, siapa yang akan kami hormati?" "Ummuka." "Siapa lagi, ya Rasulullah?" "Ummuka." "Siapa lagi, ya Rasulullah?" "Ummuka." "Siapa lagi, ya Rasulullah?" "Abuka." Di katiko sahabat batanyo kabake Nabi, "Sia ka dihormati?" "Induak angkau." "Sia lai, Nabi?" "Induak angkau." "Sia lai, ya Rasulullah?" "Induak angkau." "Sia lai, Rasulullah?" "Ayah ang lai." Jadi tigo tu induak, Pak. Ciek untuak kito laki-lakinyo. Itulah jaso Nabi kabake kito kaum wanita, wah. Ko saisuak mah antah ka dibaco. Antah ka dibaco mah. Ndak di kalangan umaik Islam juo, ibu bapak, bahkan di agamo-agamo nan lain, ibu bapak, urang padusi ko tetap taniayo saisuak. Ado kadang-kadang urang padusi ko untuak umpan dewa tu. Wah, duo piak anak padusi ancak tu, ah, baru rabok jantuang tu. Wah, apo ni kampuang, wah, piak anak ancak. Putiah barasiah, kuniang lansek, pipi bak pua di layang, iduang mancung bak dasun tungga, kok mato induak bagaikan kumbang bataduah, lenggok ibaik tinjau pulang sanjo. Ah, barabok jantuang dapek, ndak bangga doh ako. Kadang-kadang diambiak beko untuak umpan dewa. Mangamuak dewa, ujan ndak turun tu ah. Bantan urang padusi ancak ko Gunuang Marapi, Gunuang Singgalang. Walalu, ko dapek anak buruan, antah lah kito baco. Urang padusi sisuai ibu awak. Kini kadang-kadang lah banyak lupo kacang di kuliknyo. Lah banyak urang padusi kadang-kadang ibu bapak, nyo longeh lo, nyo lah pandai lo manapuah dado. Ah, yo nak pindah ni do siko tu, Pak. Siko santiang-santiang lah. Nah, hebat je nyo. Ah, dia dulu tahu, ya. Ya. Dia dulu tahu kan, cik? Laki dia tu lah. Ya. Ah. Pandai mang maninju laki, kai. Ya. Mampawaang laki, kai. Ang ma nang bawa mai. Nantianyo lah ka pintu, kai, Pak. Disapu tu. Wah. Urang padusi ko ladang ibadah nan paliang gadang nyo adalah manyanangkan hati sang suami. Ibu-ibu ambo, uni-uni ambo, ibadat nan paliang gadang bagi kaum wanita adalah manyanangkan hati sang suaminyo. Ibu, iyo, Mak? Pakaro adab, adab surang istri ka suami, Bu, Bu caliak dulu dalam kitab-kitab sejarah. Siti Fatimah mah batanyo kabake ayahnyo, "Ya, wahai ayahanda, yo, kini ambo lah jadi bini urang, yah. Iyo, bagaimano adab ambo ka laki ambo, wahai ayahanda?" Nabi manjawab, "Wahai Siti Fatimah, iyo, yah. Kalau angkau pengen tahu bagaimana adab seorang istri kepada sang suami, mangko tanyolah ka umi angkau, Umi Ani." Jadi Nabi ko ndak amuah lo manjawab doh anak batanyo, doh pun ulang. Angkau pengen tahu? Iyo, yah. Ha, tamui induak kau, Umi Ani. Pailah Fatimah ko rumah Umi Ani ko. Tibo Umi Ani, tong, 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 "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Awak ma Umi Ani?" "Fatimah." Ha, ni, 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 ya. Jadi, nan tujuan Fatimah mah batanyo adab sabagai istri kabake sang suami. Jadi, di rumah Umi Ani ko, ibu bapak, lah duduak Fatimah, nan kato Umi Ani, "Wahai Fatimah, yo, tunggu sabanta, Bi." "Ka ma, Bi?" "Ka dapua, maambiak aia." Tarago Umi Ani ka dapua, mama jo apak-apak, nampaklah dek Fatimah ko mak di ateh meja talatak duo parakaro. Nan paratamo lidi sakabek, nan kaduo kananduak ciek. Batanyo Fatimah dalam atinyo, "Kana lah guno di Umi Ani ko, ko yo?" Lidi sakabek, kananduak ciek. Suatu pertanyaan yang besar. Alah baliak dapua mah, dah taraia. Ah, batanyolah Fatimah ka Umi Ani, "Wahai Umi, iyo, ambo nak ka batanyo." "Ado tanyoan?" "Nan ambo tanyoan ko nan talatak di meja ko. Kana guno di Umi ko lidi sakabek, sudah tu kananduak ciek?" Nan kato Umi Ani, "Wahai Fatimah, lidi nan sakabek ko gunonyo palacuik Umi mah. Kok pulang uda Umi beko di balai, di sawah, ka ladang, mangaleh sagalo macam, tibo di rumah, lansuang Umi agiahan lidi ko ka uda Umi. Uda, dari pagi sampai detik kini, seandainyo ado ambo punyo kesalahan ka Uda, baiak salah caliak, salah perkataan, salah malayani, kok rasonyo ka tasingguang Uda jo perbuatan ambo, disengaja ataupun tidak. Ko lidi Da, lakak ambo sakuaik ati, pado bisuak di kampuang akhirat ambo ka dilacuik jo Allah." Ado amak nan masih lidi untuak awak. Tadi di rumah ko, aku tu palacuik dia ko. Pulang laki dia no, dah, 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 ko lidi, lambuik dia. Aduh, eh. Paliang-paliang lidi dia siangnyo nak palacuik inyo lah, Pak. Palacuik laki, eh. Ai, laki ni tutuah, eh. Tapi nak mamak siko lo. Mako saulahnyo, urang Singgalang ko sayang ka laki sajo. Sahinggo lai ka sayang ka laki, batungkin nasi, Pak. Pagi tungkin nasi, oh, tungkin urang. Tungkin daun, daun pisang. Batandua tu. Ah, tu, masalah lo ko, oh, ikan teri ka limo ikua. Ha. Oh, nasi. Nan kecewa yo sayang ka awak, Pak. Kiro nan sabana ko tu, ko nasi sungkui, pailah kalau ati pitih. Alah patuik bakureh mah, baojan bapaneh bati-biti untuak anak bini. Yo, Bu? Yo. Manuang lah, Pak. Anak mah manuangan. Yo ni lah. Aku ibu bapak. Jadi, bahasa nan Umi Ani nyo sadiakan lidi mak untuak palacuinyo tu. Datu, wahai Fatimah, iyo Mi. Nan kain nan duo ko gunonyo beko, kok pulanglah suami Umi beko kok dari rumah, basonsong lansuang ka pintu rumah, balap paluah nan kalua di kaniangnyo, bantaan ka kamar mandi. Alah ado ulama nan lakah tu. Ah, gadoh. Kok mandi-mandi surang ai lah, nan mandi. Antah-antah lo, gai. Jadi, ibu bapak, Siti Fatimah pengen batanyo adab seorang istri kabake sang suami, ndak talakik nyo tanyo no, Mak. Dengan duo pakaro ko yang diceritakan Umi Ani, nyo lah mangambiak kesimpulan, ibu bapak. Lah tau nyo, onde ko yo, ayo, Mak. Mulailah detik itu, Bapak, Siti Fatimah dak pernah menyakiti atau melukai hati sang suaminyo. Rumah tangga yang paling mawadah, warahmah, sakinah, Ibu Bapak, di bawah rumah tangga Nabi Muhammad adalah Ali karamallahu wajhah. Sia istrinyo? Yaitunyo Siti Fatimah, mak anak dek junjuangan kito. Banyak kisah rumah tanggonyo, Ibu Bapak, yang unik-unik. Pernah lo Fatimah ko batanyo, kayanyo, "Wahai ayanda yo, baa nan sabananyo, oh, adab awak ka laki? Tolong caritoan. Kok pangabdian, baa lo pangabdian?" Nan kato Nabi, "Wahai Fatimah, seandainyo kalualah darah di iduang suami angkau, kalua darah di iduang laki, wah, awak dek saking sayang cinto kasih kabake suami awak yang takkan punah malukai hatinyo, ndak balap ibu apak nan darah kalua di iduang ko jo kain doh. Jua balap, Bu. Bu, ndak jo sapu tangan balap darah nan kalua di iduang ko, Mak, jo lidah. Jo lidah balap nan kato Nabi, alun saparuah awak manyumpurnakan kawajiban kabake sang suami lai. Bayangkan mamak dah. Nah, kini lamak jo mamungkang laki jo tarompa. Jan takai tu lai sakik laki tu lah. Ah, kadang-kadang lah bunyi dia. Kok lalok kan langsung pindah, Pak. Nah, besoknyo lalok ka mungko, pindah ka dapua. Ni lamak lah teorinyo. Jo, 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 jo. Nyo bajo ka laki ko. Jaman wang jaman kan. Jo. Dek ko itu bajo. Ko pindah jo ka dapua lalok, ba. Mantun piak. Iyo, batuk udah barangkong nah. Kadang tamu tibo, batuk barangkong, malu awak. Ah, iyolah. Awak sakik dah namo pak di magaratan urang nyo. Di dapua, di dapua lah. Jadi kito laki-laki ko, ibu apak tu lah nasib kito. Mudah-mudahan ndak tasuo di badan awak. Ah, namonyo Rato Maenggi. Di Rato Maenggi tu mah kalau didanga, dia abu mantua dia. Nasib urang laki-laki. Ibarat itiak, Pak. Kalau wakatu itiak batalua mah, oh, sayang urang punyo tu. Bana 10 sabagi. Ah, nyak makanan. Tapi beko itiak dah batalua mah, ai ka patang wal pukua 6. Ado itiak ko baranang-ranang di dalam tabek. Urang nan tu, ah, nan kecek. Oh, sia nan punyo itiak, oh, antah. Diantah lai, ba mangko antah, talua ndak ado. Iyo, Bu? Ayo, yo, yo. Ya Allah, subhanallah. Iyo. Di ibu bapak, Siti Fatimah ko banyak kisah unik rumah tanggonyo. Katiko nyo bansaik, Mak, pernah lo tajadi tu. Wah, bansaik malintiang, ka dimakan ndak ado. Balai, bakecek ka suami, "Deh, Dali, iyo Fatimah. Kitak na paruik, lah tigo ari ndak makan, ah. Kalualah Uda dari rumah lah, tuntuang dapek jo gaduah ko arai. Dek ibo ka bini, Mamak. Walah pailah Ali ko kalua, Mak. Akhirnyo dapeknyo mananun, Mak, mananun ko samo jo manjaik-jaik pakaian upah, eh. Ah, dapek, Mak, gandum saliter. Pah, Mak, apa usah mananun? Pulang lai. Ruponyo dalam parjalanan manuju ka rumah tanggo, Mak, ado urang tuo batungkek-tungkek, baju cabiak, bantuak lah buruak. Ah, nan kato urang gaek ko, "Oh, Ali, yo. Dek kasialah ambo, agiah ambo sarakah, agiah ambo makanan. Ambo lah tujuah ari tujuah malam dak mancubo makanan." Nan kato Ali ko, ah, nan bini lai tayang di rumah ko, lah kalaparan lo tigo ari ndak makan. Kini urang lah tujuah ari ndak makan, baka. Nan kato Ali lah mati, eh. Ado lo urang nan parah pado awak mah, eh. Awak tigo ari, apak ko lah saminggu, ah. Malah parah lo urang pado awak mah. Akhirnyo baa, Mak, diambiak kaputusan dek Ali, diagiahan sadoalahnyo ka urang bansaik ko. Kini baa, Mak, ndak ado lai. Ka pulang cameh tibo, gamang pun datang, kok marabo urang rumah ko. Iyo, Bang, namo ka pulang, tetap pulang ka rumah. Tong, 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 assalamualaikum, waalaikumsalam. Dek, Dali, lai dapek nan bacari. Antu antahlah kau piak. Tadi Uda lah bausaho, lai alhamdulillah dapek. Manggandum saliter. Tu mah yo. Ah, tu lah juo, ah. Tadi manjalang Uda pulang, ado urang gaek tadi di rumah, kepalonyo bansaik, baju lah cabiak-cabiak, nyo mintak sarakah ka ambo. Nan keceknyo lah tujuah ari ndak makan, wahai Fatimah. Ibo Uda mancaliak. Nan tapikia Uda, awak baru tigo ari tigo malam baru ndak mancubo makanan. Urang pulo tujuah ari tujuah malam, labiah parah urang tu pado awak. Tu baa Da. Yo, bagian mah kinyo sabalahnyo. Ah, nan kato Fatimah, "Alhamdulillahirabbil alamin, Abang Ali. Walaupun miskin awak, walaupun awak susah bantuak ko kini, masih sempat juo kito basadakah lai." Eh, kalau ado mamak ni. Itu pada mamak, kalera dah, mah. Lah jaleh awak, nan mati kalako buang lah paraluan. Baina lah inyo, mati lah inyo ni lah. Jadi, ibu bapak, itulah carito Ali ko banyak yang unik-unik tu. Ado lo carito je lai, Ali ko manjua kudo mah. Nah, itu kisah tu. Manjua kudo urang, kiro nan kudo tu mah malaikat nyo punyo. Sejarahnyo, pakaro sarakah jo pado tu, Bu. Jadi, ibu bapak, kito baliak ka pokok kaji baliak, yaitunyo manuruik Ali ko tentang bakurban ko sangaik banyaknyo, ibu bapak. Aduh, itulah kito carito tadi. Satu tetes darah korban, bagi amak-amak yang bakurban, Allah jadikan 10 malaikat. Ali jo punyo malapek tu, ah. Di satitiak darah korban ko, Bu, Allah jadikan 10 malaikat. Di malaikat ko, Mak, pertambahannyo per detik tu, Bu. Perkembangannyo ndak mamangari manusia. Manusia mungkin ciek sahari manusia dah. Bu. Oh, Bu. Kalau malaikat ko perkembangbiakannyo melalui air uduak. Uduak mamak tu, ah, sudah uduak. Ah, tu manetes-netes tu satiok air uduak tu ka bawah. Satitiak uduak tu 10 malaikat. Ah, sudah tu, Mak, darah korban. Di kapatang ko, Mak, antahlah bara juta malaikat yang tercipta dari darah korban tu. Ah, jadi, ibu bapak-bapak, malaikat yang Allah jadikan daripado tetesan darah korban, satu tetes 10 malaikatnyo, mangalo karajonyo malaikat ko, Bu, yang tercipta dari darah korban. Inyo mandoa lo laki ari kiamaik tibo. Ha, doanyo, "Ya Allah, ya Rahman, ampuni juo lah doso urang nan bakorban ko, ya Allah." Laki ari kiamaik nak, malaikat ko ndak baranti mandoa lo. Per detiknyo mandoakan orang-orang yang bakorban ko, ah, agar Allah ampuni doso-dosonyo. Ah, bara kagadangnyo, Pak, Bu, pahalo bakorban ko, ah. Ah, mangkonyo katiko awak anggan malaksanakannyo, pertanda ibadat tu sangaik gadang lo nilainyo. Ah, mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak, kok alun bakorban awak taun kini lai, taun depan kito pasang niat, "Ya Allah, ambo taun depan baka ba yo bakorban lo nyo." Minimal lah saikua kambiang atau satitiak dalam saikua jawi. Hanyo ndak harus saikua jawi ni lo lah, Mak. Ayah, saikua kambiang jadi, paliang kurang. Iyo, Bu? Nah, lalu ikua jawi ne lo, ikua jawi ne, ndak. Saikua kambiang pun jadi. Jadi, satitiak dalam saikua jawi pun boleh. Yang pokok tiok tahun awak bakorban, laki angok awak barangkek di tubuah kito, Bu. Lai ado jo rasaki di Allah, kito laksanakan korban. Ha, di akhirat bisuak korban ko, Bu, sabagai kandaraan awak yang ka maanta kito ka tampek penghisaban. Jadi, nan korban ko nanti bacaliak dalam kitab, Bu. Setelah kito dibangkitkan di alam kubur, di akhirat nanti, awak ko kan dibangkitkan ko. Laksana cendawan tumbuah bisuak mak-mak di padang akhirat nanti ko. Tampak busana salai banang, Bu. Ah, kemudian tetap di kubua tu, Mak, awak bangun, tagak korban awak ko di sampiang. Bulunyo dari ameh, Mak, matonyo intan mutiara. Batanyo awak, "Siapa anda?" Nan katonyo, "Ambo yang angkau korbankan samaso iduik di ateh dunia. Nan kini naiaklah ka pungguang ambo, karano pajalanan panjang ka ditampuah. Ndak talok di angkau doh. Ah, mangko korban ko lah maanta kito." Kama awak diantanyo? Ka tampek penghisaban. Dima tampek penghisaban tu, Bu? Batimbang doso jo pahalo, nan buruak jo nan elok salamo iduik di dunia ko, batimbang nanti ko. Di sidang awak, Mak. Ah, dima lokasinyo penghisaban manusia satantang nagari Makkah tu kini tu, ah. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, nan akhirat ko ibu bapaknyo dunia ko yo bisuak baliak nyo, cuman dituka modelnyo lai. Bu? Oh, Bu? Nan akhirat tu ibu bapak, nan tampek ko yo nantinyo memang dihancurkan dulu, matoari malantui, bintang bataburan, aia lauik naiak, gunuang malantui, ibu bapak, semuanyo didatarkan Allah. Ah, jadi itu lo baliak ibu bapak. Diistirahatkan total ibu bapak dulu, sekian 40 tahun lamonyo. Ado pendapat hampir 50 tahun lamo, eh. Ah, istirahat total tu. Ndak ado aktivitas. Allah tingga sorang, Ibu. Jadi, Allah tu pado awalnyo sendiri, pada akhirnyo nyo kan sendiri lo baliak. Bara lamonyo, Mak, dimatikan seluruh makhluk ko dek Allah, Allah sorang lo baliak katiko itu. Dulu Allah sorang lo nye, sabalumnyo mambuek kito ko nyo sorang lo nyo, Mak. Dek karano sorang tu mangecek sorang, eh. Ah, kecek Allah dalam kesendirian. "Kuntu kunzan, fa ahbabtu li an a'rafa, fa khalaqtul makhluqa li an a'rafani." Ah, baso awaknyo, Allah sorang jo nye. Dun ado mukhaluak nan dibueknyo lai, Mak. Nyo mangecek-ngecek sorang. Adalah aku perbendaharaan yang tersembunyi. Aku paling suka diingat, maka aku ciptakan makhluk gunanya untuk mengingat aku. Di siko lah Allah pingin mambuek mukhaluak. Ah, tujuan Allah amat mambuek mukhaluak, supayo ado ka maingeknyo. Di bara bana ka gadangnyo awak, bara bana ka tingginyo kito. Nan kato Allah, bara nan ka basar awak, kalau ndak ado tukang basarkan, ndak ado aratinyo doh. Ah, mangko di siko takana dinyo mambuek mukhaluak. Ah, dibuek mukhaluak lai. Ah, pingin Allah mambuek mukhaluak, Pak. Balagolah ibu apak sifat jamal dan sifat jalal. Sarato mangatokan kalimah kun, adolah angkau. Ah, namonyo, Mak, badompak sifat jamal dan sifat jalal, atau balagolah kudrat Allah dan iradat Allah, mangko tabiklah sabuah cahaya, itu yang dinamakan Nur Allah sama dengan Nur Muhammad. Akolah mukhaluak yang pertama Allah ciptakan, yaitunyo Nur Muhammad, asa sakalian alam. Setelah Nur Muhammad ko diciptakan, mangko baru nan lain dibuek oleh Allah Subhanahu wa Taala lai. Jadi, Nur Allah atau Nur Muhammad, makhluk yang terbesar, yang paling utama diciptakan Allah Subhanahu wa Taala. Ah, Allah ko dahulu sendiri, nantinyo akan kembali kesendiriannyo nanti. Di dunia ko dileburnyo, dihancurkan kasadonyo, lah mati sagalo mukhaluaknyo, tinggalnyo surang baliak. Istirahat total, Mak. Baka ko, sasai-sai mato mandang, Mak. Ah, baru ado diturunkan hujan dalam kitab caliak tu, untuk menyuburkan namonyo ibu apak. Aduh, tulang nan lah caia, urek nan lah putuih, dagiang nan lah punah, Mak, dikembalikan Allah ke seluruhnyo ibu-ibu bapak-bapak. Ah, sudah tu baru dibangkitkan di alam kubur. Panjang caritonyo, Mak, kalau kito buka masalah itu dalam kitab, yaitunyo Alam Ghaib, sesudah dan sebelum dunia ko terjadi. Ah, sinan kajian ibu-ibu bapak-bapak tentang masalah itu. Jadi, ibu-ibu bapak-bapak, mangaji ko kalau dipupuah amuah inyo. Ah, cuman sakiro-kiro bisuak siang banyak karajo ka di kako, amai-amai ado nan ka parak lado, ado parak bawang, kok lamo bacaramah, upek lo nan tibo, kalera paja ko mah. Ditintiangnyo mangaji, dibisuak ka sawah lai. Jadi, ibu bapak-bapak, sapanjang pangajian nan babaco, kok ado nan tasingguang ka bagai naiak, talantuang bagai ka turun, nan indak manapekkan suatu pado tampeknyo. Dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo minta maaf. Mari kito samo maaf, Bapak. Lai, alhamdulillah. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.